está de moda enamorarse, ya nadie quiere ser sincero. Pero en ti yo encuentro todo lo que quiero. No quiero ser todo en tu vida, tampoco lastimar tu orgullo. Y tengo alguna que otra deuda por hacerme un poco tuyo, un poquito tuyo. Aunque digan que no soy tu tipo, este amor yo lo acredito. Ante un vuelo ser el héroe de tu cuento favorito. Aunque venga un oso yo lo asusto en un ratito. Yo por ti me cruzo hasta el desierto del Sahara. Hace que yo sea el hombre más rico aunque no tenga nada. Rompí todas mis medias por seguir tus pasos. Cargarte las maletas mi mayor orgullo. Yo corro, canto, salto, soy actor y monto en globo. Yo soy capaz de todo por hacerme un poco tuyo. Yo un poquito tuyo, un poquito tuyo, un poquito mía. Para que tú sepas por qué esta vida es la más bonita. Tuyo, un poquito tuyo, y un poquito tuyo, tú un poquito mía, un poquito. ¡Gatita! Viene. Ahí está. ¿Qué pasa? ¿Qué es escándalo? ¿Qué es esto, papá? No sé, pregúntale a tu novio, ahí está. A ver, Elvis, ¿qué es ese coche? Esto, mi amor, es tu regalo de bodas, gatita. A ver, ¿cómo que mi regalo? ¿Tú te volviste loco? ¿Cómo se te ocurre comprar un coche tan caro? ¿Qué te pasa? Tranquilízate, lo que yo siento por ti no tiene precio, ¿ok? Y vente para que lo pruebes. No. Ay, no, qué vergüenza, por favor. ¿Cómo se te ocurre? ¿De verdad? ¿Por qué siempre eres tan exagerado? A ver, tú te mereces más que ese carro, ¿eh? Y si no te subes a ese carro y me lo rechazas, es como si me rechazaras a mí. Así que vente. Ándale, no los hagas esperar. Ándale. ¡Que se suba! Hasta le voy a decir. ¡Que se suba! ¡Qué vergüenza! ¿Pero qué van a decir las mujeres? ¡Que se suba! Mi reina. El pueblo le pide a su reina que bese a su reina. No, sí, eso queremos. ¿Qué es eso? No, a ver. No se dijo besito, es besote. Pero... ¡Qué besote! ¡Ah, no! ¡Beso! ¡Eso son besos! A ver, gatita. Elenita. Elena. Elvis, ya cálmate. Sí, está súper bonito ya. Tú cállate ya. ¿Te volviste loca? Estuviste a punto de arruinar mi carrera, eso no se vale. Fuiste tú la que afiló el cuchillo para tu garganta. Teníamos un pacto de damas y lo rompiste. ¿Yo? Ay, perdón, pero no sé de qué me hablas. No te hagas. Ya sé que estuviste en casa de Paco y se tomaron hasta el agua de los floreros. Paco te lo dijo. No, fíjate. Fue mi hijo Elton que vive ahí. Traidora. ¿Me vas a negar que estabas con él? ¿Qué onda? ¿Llego tarde? ¿Qué haces aquí? Te tocaba trabajar con Emilia. Lo escribimos en el chat. ¿Ah, neta? Híjole. No creo. Sí, es cierto. Perdón, no se preocupen. Ahorita le escribo a Emily. Es que lo que pasa es que los mensajes me fueron llegando tarde. Listo, ya está, ¿eh? Pues ya. Como que se te está haciendo tarde para alcanzarla, ¿no? Ah, no, sorry. Lo que pasa es que le dije que aprovecho, adelanto el trabajo con ustedes y después me reúno con ella. Oye, qué rico, galletas. Estas me encantan. Son veganas, estas no te gustan. ¿Empezamos? Ya te dije, me sentí mal, Gregoria. Por esta vez te voy a creer, pero te voy a tener vigilada. Y como descubra que me estás jugando chueco, me subo al primer escenario en el que cantas y te pongo a bailar flamenco, y olé. ¿Cómo está el hombre más guapo y atento de toda la calle, cielito lindo? Mira lo que le traje para consentirlo. Hay un tamal que es sabroso. Sí. Y me va a caer como anillo al dedo porque hace hambre, ¿no? Oye, tengo que confesarte que me quedé helada cuando conocí a tu mujer. Yo que ya me estaba haciendo ilusiones. ¿Cómo ilusiones? Pues de desayunar juntos, ver películas hasta la medianoche, comernos el postre antes del almuerzo. Los médicos dicen que es buenísimo, ¿eh? Yo que soy tan antojadiza. Oye, ¿no me vas a dar una probadita? No, sí, claro. Ah. Vamos a darle una probadita. Ah, bueno. Mateo, ¿qué haces con esta gorda? No me van a romper nada. Julieta me ama, entiéndelo. Esta es la buena. Ahora sí se va a convertir en la reina de los robles a mi lado. Y eso se lo voy a gritar al mundo entero. Bueno, si Elvis está tan feliz, tenemos que apoyarlo. Ahí está.
Ahí está. Ay, yo siempre te he apoyado, pero yo solo digo que te vayas con más calma hasta estar seguro de que todo va a salir bien. A ver, ¿por qué tenemos que pensar en que algo va a salir mal? Porque siempre es posible que algo salga mal. No sé qué tan probable, pero siempre es posible. Gracias, Elton. De nada. Mira, lo único que digo, hijo, es que no forces las cosas y no te adelantes a nada. No quiero volver a verte sufrir. Ya, jefa, no me vas a ver sufrir, todo va a estar bien, entiéndelo. Nunca he sido más feliz en toda mi vida. A ver, gordita, que no te cansas de estar atendiendo a mi marido. Leti, no es lo que tú crees. Que no te ha saciado ningún hombre de toda la colonia o toda la delegación. Toda tu hambre. Oiga, yo solo estaba teniendo un detallito con el vecino, ¿eh? Ay, pero qué grosera y qué mal carácter tiene, ¿eh? Te me largas, pero ya, porque seguramente el carnicero quiere ser tu novio y él tiene tu snack para más tarde, o el de las flores que seguramente tiene pasto para vacas. Ya me voy, histérica, ya me voy. Ay, Mateo, lo siento, qué pesadilla tu mujer, ¿eh? Permiso. ¿Y tú qué haces coqueteando una gorda, Mateo? Mi Leti no es una gorda, es una vecina y me trajo un tamalito, tenía hambre. Además es bien simpática y alegre y le cae bien a todo el mundo. Pues a mí no me puedes comparar con ella, porque yo sí soy una mujer de pies a cabeza. Y deberías estar agradecido con la vida, que para la poca clase que tienes una mujer como yo. Ahora ya que párale a tu berrinche y a la manía de estar aparentando lo que no eres. Te crees más que todo el mundo, ya me estoy cansando. Que no te extrañe que haga lo mismo que hizo tu hermano Antonio, ¿eh? Me llevo mi tamalito. Ele, qué bueno que llegas, estaba esperando. ¿Cómo te fue en tu nuevo trabajo? ¿Dónde es? Cuéntamelo todo. Pues es una cafetería. El ambiente está padre. Ah, por cierto, no te comenté. El trabajo me lo consiguió el hijo del amor de tu vida. Ey, ya, cállate, porque te puede escuchar mi papá, Elton, y ya. No quiero bronca. Sí, es verdad. Hay que seguir con el show de tu boda y el matrimonio feliz. Ay, no, por favor, no quiero pelear. Mira lo que te compré. ¿Qué es? Pues tu vestido para mi boda. Quiero que seas la testigo más hermosa del mundo. Sí, gracias. Está bonito. Apóyame, por favor. Ojalá estuviera mi mamá aquí conmigo. Si estuviera mi mamá aquí, no se sentiría orgullosa de ti, Julieta. Te diría que no te casas con un hombre que no amas. Elena, me voy a casar con Elvis. Voy a ser muy feliz. Punto final. Sí, tú sí. Pero yo no. ¿Qué dijiste? Que si te casas, nadie va a ser feliz, Julieta. Tú porque no quieres a Elvis y yo porque... ¿Por qué? ¿Tú por qué? Ya. Mejor no me preguntes, ¿sí? ¿Porque estás enamorada de Elvis? ¿Por qué le diste dinero a mis hijos? ¿Hasta cuándo vas a seguir llevándome la contraria? ¿En qué quedamos? No estás respetando el acuerdo. A ver, vamos por partes. Para empezar, le bajas a tu tonito porque esta es mi tienda. Y en segundo lugar, yo puedo hacer con mi dinero lo que se me pegue la gana porque es mío. ¿Qué no te das cuenta de lo que me ha costado lograr los cambios en mis hijos para que tú llegues y lo eches todo a perder? Ha sido mucho sacrificio. Ay, que sí lo sabré yo. Que tuve que dejar mi casa y poner una tienda en este barrio lleno de najos, trabajar todo el maldito día en lugar de vivir como lo que soy, una reina. A ver, no te quejes. Yo también hago mucho. No solamente soy chofer, ¿eh? También cocino, lavo trastes, tiendo camas, atiendo a nuestros hijos y a tu mamá también. Eres chofer porque quieres. Y si yo les doy dinero a mis hijos es porque yo quiero también. Lo triste es que no lo haces por ellos, sino para darme en la torre. Ya ves, ya te estás hablando como ellos. A mí no sea honesta, reconócelo. No seas tan egocéntrico, mi rey. El mundo no gira a tu alrededor, ¿eh? Pero ya que te encanta sentirte así, te aviso que tu hija adorada, Viviana, se mudó a vivir conmigo. Y para que lo sepas, ya están listas las recámaras de los otros dos. ¿Cómo te quedó el ojo, mi rey? ¿En qué momento cambiaste, Catalina? Por Dios. Te veo y no te reconozco. En serio, me pregunto por qué pude enamorarme de alguien así como tú. ¿Por qué me casé contigo, caray? ¿Sabes por qué? Porque soy una mujer muy inteligente, divertida, simpática, espectacular. Y tengo algo que muchas no tienen. Clase, mi rey. Y no ha cambiado nada, ¿eh? El que ha cambiado eres tú. Te transformaste en un neurótico amargado que cada día es más infeliz. Es cierto.
sigue siendo muy guapo. No, mi rey, soy espectacular. Bueno, como quieras, lo que sea, eso si quieres también. Pero por dentro eres una bruja. ¿Sí? Y no precisamente la de los cuentos. ¿No será que piensas eso desde que me empezaste a poner el cuerno con la pegabotones de enfrente? Te advierto, Catalina, no vas a usar a mis hijos para manipularme. Que te quede claro. Y no voy a permitir que les hagas daño. Ahora entiendo por qué tantas veces me pediste que no me casara con él. ¿Por qué te pones tan mal cuando hablamos de la boda? Ya todo tiene sentido. Soy una estúpida. Me pongo mal, Julieta, porque él te engañó y además porque estás enamorada de Antonio, Julieta, y Elvis no se lo merece. A ver, ¿de cuándo acá te importa más Elvis que yo? Mírame a los ojos y dime que no es verdad. Dime que no lo amas. Julieta, no sé cómo pasó. De verdad, no sé en qué momento sucedió, pero sí lo amo. No te quise traicionar, por favor, perdóname. Que no puedes. Tú. Yo tengo que hablar con él, yo tengo que decirle todo esto. ¿Él lo sabe? Ya te dije que Elvis no sabe nada. Por eso me fui de la tienda, Julieta, para no estar cerca de ustedes. Además, ¿crees que es para mí muy fácil verlos juntos todo el tiempo, que te iba a visitar, a darte regalitos, a besarte? Tenías que decírmelo, somos hermanas. Me mentiste. Mentir, Julieta, ¿yo? ¿Quién de las dos ha mentido a Elvis y a Antonio? Y a ti misma. Tú solita te has mentido a ti misma. Yo no mentí, Julieta, solo callé lo que sentía. No creo que te haya hecho tanto daño con esto. ¿Estás segura? ¿Por qué me diste el video cuando iba a casarme con él? ¿Querías evitar que me casara porque me engañó o lo hiciste porque estaba celosa? Es cierto. Sí, todo el tiempo he tratado de evitar que te cases. Porque lo amo. Desde hace mucho tiempo lo amo. Julieta, perdóname, por favor. Te lo suplico. Por favor. No sé qué voy a hacer con mi vida después de todo esto. Tú. Julieta, no, por favor, Julieta. No te vayas. Él es Antonio, un ejecutivo millonario con una familia muy imperfecta. Tengo severos problemas